Peitai o ata lafoia lea e te le lafoaina i matou. Matou faafetai mo fatu le faamoetaga ma le faamanu i lau afio le Alii. Ua e asiasi mai lou alofa i lau fanau. Matou molimauina o lo o manuia le Alii le Afioga i le Minisita, Matagaluega aemaise foi o sui mamalu o lou Palemene mai itumalo ua matou poto i lenei taeao. Ua e silafia faamoemoega le Alii. O le lufilufiina o le tamaoaiga o lou atunuu. Matou te faafetai i lau faasoa mo i matou. E ui lava i lou alofa mai le Alii, ua e silafia o matou tagata le atoatoa. Faamagalo i matou, faamagalo lou Malo i taitai o Matagaluega uma lava ma lou Palemene ma lo matou atunuu atoa o Samoa. Anoliu o le matou poto le Alii i lalo ifo o lenei malu, seia o matou faasoa lou sosia ua tuuina mai ia i matou, aemaise o tagatanuu o lou Malo. Malutia i matou lou alofa le Alii, tulitulituafulu faai'a o le tai loloto i matou lou alofa lautele. Manuia Samoa i lenei vaiaso le Alii. Palemene i le aso a taeao, momoli le soifua o sui usufono, se i matou faalogologo i lau faasoa mai, a o matou faasoaina lou tamaoaiga. Malutia i matou i lenei aso le ulufafo ma le ulufale o lou atunuu ma ona taitai, maua le viiga o lau afio aua ne i ia i matou. Ona o lou suafa manumalo Keriso. Amen. Malo faafetai i lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Se foi talosaga molia. Tatou taulaga lava lea tatou vatapuia ma tatou Tapaau Sili i lenei taeao. Toe faatalofa atu ai i a outou Afioga i Taitaifono, tainane outou Afioga i sui usufono, Minisita Lagolago, aemaise foi le afio o lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai o le Maota, sui usufono mamalu o tatou Fono Faavae, aemaise foi o tatou aufaigaluega ma le au tusitala i lenei taeao. Ia, ua manino le auga o aute i lenei taeao lau Afioga, o le tatou sainiga ina i le tatou agreement o le 160,000 o le tatou miliona lona lua. Ia, manatua foi tou Afioga o tupe lea e faagaoioi ai tatou ofisa. Totogi e le aufaigaluega aemaise le operating o tatou ofisa, totogiina o le lisi, o le sao lea o Nasi. Ia, silafia e tou Afioga, ou te iloa se i mutu atu lea o Nasi i nisi. E i ai le naunautaiga a le tatou Malo e uunai tatou polokalame lenei. Uunai tatou polokalame lenei i le taumafai foi lea ina ia faavavevave. O le uiga o le agaga foi lea e faavavevave, ina ia aua ne i toe i ai ni mea e toalia ai. Aua ne i toe i ai ni faafitauli ma ni mea e ono to'a ai, ona o le naunautaiga a le tatou Malo e faasafua le faamanuiaga lea. E i ai le talitonuga o le tatou Malo e tasi lenei poloketi e toe lalaga ai le tamaoaiga. Lea, tatou poloketi tele lenei, tatou $51 miliona nei i tausaga faaletupe taitasi mo tatou itumalo. O le agaga lena e i ai le tatou Malo. Manatua foi o le tatou atunuu i le taimi lenei o lea e tatou te i le recovery phase ina ua uma le Koviti. O le tasi la lenei recovery project a le tatou Malo lea, toe lalaga ai le tatou tamaoaiga. O le naunautaiga la lea i le tatou Malo, uunai le mea lenei. Tasi lenei fesoasoani tele i le toe lalagaina o le tatou tamaoaiga, aemaise o le taua o le poloketi lenei, tatou fetagofi sao lava e inject le tatou tamaoaiga lenei, o tatou aiga, nuu, itumalo, e oo lava i Ekalesia lea ua oo i le faasoa lea. Ia, o le mea lea, ia e le faatonuina e matapia le manaia, ae na o se tuualalo e ma sui o le tatou Malo, a outou Afioga i Taitaifono aemaise o le tatou Fono Faavae, i le uunaia o le tatou faamoemoe nei. Ia, e pei o le mea lena lea ua i ai nei lenei taeao. E i ai le naunautaiga ma le talitonuga, e le toe i ai ni mea e toalia ai tatou faasologa. O lea ua tatou oo atu i le tatou miliona lona lua. E i ai foi le naunautaiga lea ua i ai i le Matagaluega e fitoitonu i ai le poloketi ma le Matagaluega o Tupe, aemaise le tatou Komiti Faafoe, tatou Steering Committee, na naunau ai e faavavevave le faamatuuina atu o le tatou vaegatupe o lo o totoe, aua foi se faasoa a outou afioga i le tauatiaeina o le tatou itumalo. Ia, e pei o se faamatalaga lea, o le i sainia, o le a tuu atu pea le avanoa ia Masa, Aemaise le tamaitai loia ia Ane, ia pe i ai nisi tulaga e fia faamanino foi mo le silafia e a outou afioga, ia e le i faia tatou sainigalima ma le faaaloalo. Ia, faafetai i le Afioga i le Minisita o lea ua saunoa. Ua na oo atu le au faatalofa i le paia o tatou itumalo, Taitaifono aemaise foi le mamalu o le Komiti. Pau le vaega e fono faapipii, ia, o le tatou 160,000 lea e saini nei, a o le aiaiga o le tatou 840,000, ia e le mafai ona faamatuu ia vaegatupe pe a le tuuina mai tatou fuafuaga faaletausaga, paketi, ia vaega na taua e tatau ona faaoo mai le plan, annual plan ma le budget, ia e fai ai foi le iloiloga a le tatou Komiti, ia po o a vaega ua ave i ai faamuamua a le tatou itumalo. E tatalo atu ai i tatou itumalo e le i oo mai a tatou fuafuaga, o le vave o le alu o tatou tupe i tua, o le vave ona tuuina mai a tatou taiala faaletausaga e faatasi ai ma le paketi, ia ona fai lea o le iloiloga a le tatou Komiti ona faamatuu atu lea. Ia ona saunoa le Afioga i le Minisita, maea ona saini le tatou funding agreement i le aso lenei, ia ona faaoo lea i le tatou Matagaluega o Tupe i le Matagaluega o Tina, ia faaoo mai vaega manaomia mo le faamatuuina atu o tatou vaegatupe $160,000. Ia o le toe faamanatu i le tatou Matagaluega o vaegatupe nei ma le aufaigaluega o alaula o tatou Komiti, ia faatasi ai ma vaegatupe e faagaoioi ai tatou ofisa. Ia, ae faamalo lava le onosai, e tele luitau sa feagai ai le tatou miliona muamua, ia o vaega uma ia e toe matimati ai le folauga o le tatou miliona lona lua. Ia manuia tele lenei taeao ma le tatou polokalame. Faaaloalo. O le a tatou faagasolo mo le silafia, e fa tatou itumalo lea sa pasia e le tatou Komiti Faafoe i le fonotaga o le vaiaso ua mavae atu. Ia o lea la e i ai Gagaifomauga 1, Gagaifomauga 2, ia faatasi ai ma Aiga o le Tai, ia ma le itumalo o Falealili 3. O itumalo la ia e fa o lea o le a faasainiina tatou maliega i lenei taeao. O le a tatou amata ia Gagaifomauga 1. Manaia o auala galue le Faafetai. Aia le au vaai foi au mea la lea manaomia e lou itumalo. Leaga lea ua tele na relocate mai au tagata i uka i Koe ala ina whaaka. Lau Afioga i le Minisita, e le o sau se isi o le matou itumalo e mafai ona sainia le matou Se i tau talitali laitiiti atu le sui usufono ma le sui o le tou itumalo atonu foi taunuu mai. Koe ala whai au wafu. E o talosaga ia Masa. Ko na mai le isi pa le konga sui o komiti se i tuku tuku. Fesoasoani mo uafu. felafolafoaiga o ita i le au taeao ae tele i le au. Ia, ona o lea e le i saini le Afioga i le Minisita o Tina, ona o lea e malaga. Ia, o le ala lea e le maua ai se kopi a lau Afioga Taitaifono aemaise foi le Sui Taitaifono. Atonu se taimi e saini ai le Afioga i le Minisita, ia ona faaoo atu lea o le kopi o le tatou Ofisa. Ona e lua kopi e tatau ona avatu i le tatou Ofisa e tuu ai, kopi Samoa ma kopi faa-Peretania. Ia, sosoo ai ma le tatou itumalo Gagaifomauga 2. Faatauvaa le vaai a le Ofisa o Faiga Palota i Vaimauga. Ia, malo lava. Soo mai ma Aiga o le Tai. Malo le soifua. Afioga i le Minisita ma le paia o le Manuia e Pule. Ua alu kai i o, ia lea ua afio mai. Mo le itumalo lea lasi loa i lou itumalo. Ai le faaaloalo. Faatoa atu e maga se vaega ai la kai e le e tele la kope. I e famalulu atu o se kai na faalogo mai au kai o le ko lau Afioga i le Minisita. Faapea nei se sui o lau komiti. O kulia ni taeao e le sese o ka onga me ka mai kia. Whakaongo kuku kai au ka via kono pa le marolo. E kai o mai lau Afioga malie o. Au malolo ka ku whakomiti a ene kai ka o malolo. I. Whalelei. Se mea ke pole ia ko ngā vai a leo ko ai mai le E i ngā malimanga e sau ia saini. Pola, lea. Ka sau. Ia, lea ua, lau Afioga i le Minisita lea ua afio mai, Failautusi. Ia, si fai lea lau sui. Ia, tatou itumalo mulimuli, ia, Faleata 3 lea foi ua afio mai le afioga i le faipule ma Afioga Tupola lea. Tupola, Failautusi a le itumalo Faleata 3. Ua toe faafaigaluega nei lava lou alofa i ai, ua vave mai a ua kolia nei ona sese le logo mea mau. Ia taeao ae toe faa i le afiafi. Sao mai. Ano. Ama, mai se tupe o ka tupe na me sa tupe. E na le saini le mea pe makapiki. Malo lava. Malo. Momoli atu le agaga faafetai tele i tou Afioga i Taitaifono, vaeane tou Afioga i le mamalu o le Palemene, tou Afioga i sui usufono, Afioga i Minisita Lagolago aemaise le paia o le Maota. Ia, momoli atu le agaga faafetai tele, malo le onosai ma tapuai mai. Toe faamalulu atu i tatou faaomiomi ai i i. Naunautaiga ina ia vave ona faamatuu atu a tatou tupe. Malo faafetai tele, faamanuia tele le Atua i lo outou valaauina, lau Afioga, aemaise foi e pei ona taua e le Afioga i le Fofoga o le Fono, toe tauaofia o le Palemene a taeao, ia maua se tofa, i finagalo o outou Afioga aua le tauliuina o le tatou Tala o le Tupe. Ia manuteleina foi ia galuega o le tatou Fono Faavae, manuia o tatou itumalo. Manuia le Atua i outou faiva alofilima, aemaise foi matufetefete o outou valaauina. Ia e le gata i le Malo, faapea foi le itumalo, nuu, aemaise le Ekalesia. O sa matou upu lea, ae o le a lafo atu i le Afioga ia Unasa pe i ai nisi mea mulimuli e toe faamanino. Ou te iloa lea la e galulue faatasi ma le Matagaluega o Tupe e vave ona faamatuu atu tatou seleni. Ia, faafetai lau Afioga i le Minisita, lea ou te faamanatu lava le tatou annual plans. Ia, ou te iloa e i ai itumalo e le i oo mai tatou plan mo le tatou $440,000. Ia, tapena mai ae vave aumai. Ia, e lelei foi le alu atu i tua i le $160,000, ia, a o lea foi ua alu atu ma le tatou $421 e faagaoioi ai le tatou poloketi. O le faamanatu lena i le mamalu o le tatou Komiti, a o le tatou $160,000, ia lea o le a tapena mai nei tatou pepa i le Matagaluega o Tupe. Ia masalo o se aso o lenei vaiaso po o le amataga o le vaiaso fou, ia ua maua atu le tatou $160,000 i totonu o le tatou account. Ia faamanatu lava, ia $160,000 ia mo tatou ofisa, ia mo le faagaoioiga o le ofisa o tatou Fono Faavae. Manuia tele lava lenei aso ma fuafuaga a outou afioga i Taitaifono. mamalu foi o Komiti o Fono Faavae. Faaaloalo. Tapuai maia outou afioga. Saunoa ia, lau Afioga. Ia, e iso lava le ata pe mou muamua, pe o lea ua pole atu. Ia, o lea ia le faatauvaa. E le feagai ia faataleaga ma papa'i pei o lea ua pole atu. Aua le sao atu o afioga i sui usufono mamalu o le Palemene, o Taitaifono lava ia o Fono Faavae ua lautogia mo lenei aso. Momoli le faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe, ia faapea foi Minisita o Matagaluega o Tina ma Tamaitai i la outou faasoa ma lelei i lenei aso. Lea ua to'i ai le laulau i Afioga nei Taitaifono, ia ma i matou nei, ia momoli le faafetai i la outou galulue punouai.